Uggwá fuar naforman fuare maye cekayet gore, añára mar cekayet. Maye hoódde hondilla, ó futuinna, yián ekkán ciçí leká zadde, uggwá maye lekédde, zohóm wala ma, miskin uggwá maiyafuaye zohóm wala maye ciçí yián lekédde, bicí corminda óiyaré lekér, cormai cormai lekér, bicí bafiyaré lamba intezar goríyaré lekédde, ó fut, añár ciçígán ekkána fúni sa. Tóile sai, ma uwáye hondilla ciçí der. Hoódde, ó futuinna, aññí kolom homottú dórilam lekíballa. Lekin lekí nofarír aññí, kiyólla buliyaré, añár kolomoré sugór faníye tíai gorá félar, sugór fanílla buli kolom muúmikká nozar. Sugór faníre zodi aññí tíai gorá félaidde óile, holizattú ki baáir ór, bicór awaz baáir ór. Ó futuinna, eddúr lamba boc baade toré aññí uggwá manúic buliyaré dekír. Manúic óiyos, akoló fura óiye, kiyas óiye, duniyai yó dekór, duniyai yó buzór, zindigi yó buzór. Tóile ó fut, añár hók asé dé tor uore, tui añár ciçígán for. Añár ciçígán fún. Yar baade zodi mone hoódde óile ciçí yíanoré façi féla, foitto fan gorí féla, zeén niki añár hoillagánoré foitto fan gorí félaiyos. Ó futuinna, 25 bosór age eén ekkán fór din añár zindigir mazé guzoriyaré giyé dé. Ó futuinna, 25 bosór age eén ekkán fór din añár zindigir mazé guzori giyé dé. Hon din buli hoilé, ze dinor mazé dhaktor niye añáre hoiyé dé aññí com buliyaré. Ar maain de yián buzé de, cúndor gorí buzé de maáni yián, com buli hoóde yiánor maáni ki? Ó fut, tui nobuzíbi, maain de cúndor gorí buzé. Yiánor maáni óiye de, duiyán cis loiyaré miyá zuwa loi zon goi, ekkán cis dekí kúci dá cánti, ar ekkán cis dukkór uggwá zindigi cúru ón. Tobiyot bodole de uggwá zindigi cúru ón, jisimor hálot bodole de uggwá zindigi cúru ón. Ó futuinna, e bocárot baade toré 9 mac fán añár feçor mazé raikkí din, kúcir sáte, cántir sáte. Ó futuinna, tíaitam de yó dukké dukké, gúm zaitam de yó dukké dukké, háitam de yó dukké dukké, niyác félaitam de yó dukké dukké. Lekin edún dukké, ó futuinna, tor muhábbotoré añár dilottú kessú homai nofaré. Ó futuinna, duk faiyí de yián sóiyi, lekin muhábbot hoimmé de héndilla no. Toré feçot loiyí de yiánor kúci hoimmé de yó no. Bal, zeto zeto tor muhábbot añár dilor mazé bec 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 bóri zargói. Torikka cók bec bec aái zargói. Ó futuinna, toré feçor mazé loiyí de dukkór uore duk, bicór uore bic. Tui zodi añár feçor mazé loródde óile, añáttu kúci, kiyólla tor uore, tor bútore foran asé. Tui añár feçor mazé lorilé, ó fut, añáttu kúci. Tor wozon bec ói zaile goi, yián añár cánti. Wozon becor mazé maar uore bór ódde noni. Bór ói baade yó hoódde yián, ó fut, yián añálla cánti. Bicí lamba kissá, bicí lambar duk. Yar baade ó raitor fozor faitthe, hon rait buli hoilé, ze raitor mazé ó fut aññí gúm zai nofarí, ze raitor mazé añár sugór uoror fata loi, lamar fata loiyaré bazi nofaré, ze raitor mazé aññí endilla dhor deikkí de, endilla bic deikkí de, endilla sinta deikkí de, ze sintaré honó holome boyan gorí nofaré, honó holome lekí nofaré, honó zobane boyan gorí nofaré. Ó fut, héndilla sinta baade añár nizor suge mootoré ek mottó, du mottó, tin mottó, bout mottó aññí moot dekí félaiyí, hattá tui zeéñtte niki duniyair mazé baáir óiyos. Etó mottó moot dekí baade, ó fut, duniyair mazé baáir óiyos. Duniyait baáir ónor fúañti fúañti, ó fut, tui kes kesaiyóre hañdi félaiyos. Tóile tui tor sugóttu faní neeledde hañdani, tor sugóttu faní neeladde, tor sugóttu faní neeledde kes kesanir, añár sugóttu faní neeledde kúcir. Tóile tor faní loiyaré, ó fut, añár faní loiyaré mili giyé goi. Foóila októt neeli baade duniyair mazé. Ó fut, toré dekánor baade zedún duk tákkil, zedún sinta tákkil, zedún fercani tákkil, zedún bic tákkil, beggúlun fórai giyé goi. Kiyólla? Toré deikkí de yíanor mazé. Tóile ó futuinna, yar baade boóut bosór tolla buliyaré añár hoillaré, añár holizaré gór banaiyí. Ó fut, toré añár hoillar mazé raikkí. Duiyiré añár áte, añár kuloré tolla gadi banai raikkí, añár sinaré tolla hána banai raikkí. Raitbór or gúma táa de, temmode ó fut tui gúm zaibálla, dinbór duk goittám de tui cánti faibálla. Añár arzu tákkil de duniya yíanor mazé tor háñcani saibálla. Gura fua tui háñcile añár duk beggún fóorai zagói. Toré háñcai féille yían añár cánti. Añáttu arzu fura de, cánti fura de, tui zodi añáttu honókkán cis maiggós de óile, aññí tolla gorí di faijjí de óile, ó fut, yían añár ahéri cánti. Tóile subhánallah, maiyafua ibár aró asé, hondilla cúndor gorí fuaré fúnar, ze fuaye maar naformani goré. Ó fut, yar baade boóut din ól giyé gói, ar boóut rait ól giyé gói, aññí tor hédmotor mazé honó gali no gorí, tor hánar mazé honó fissá no aiyí, tor hamor mazé honó bór no gorí, hattá tor dhuáñ dóro óiye, tui hoccá óiyaré uiththós, tor uore hoccár alamot ól báci uçér, tóile ó fut, tui zedde niki hoccá óiyaré uiththós, aññí denáitta zainné, baáitta zainné, no báfi, kiyólla, tolla uggúa bou tuaidde. Duniyairé duniyai no rakí, fara fara no rakí, zugage zugage no rakí, kiyólla, ó fut, tolla uggúa bou tuaidde. Bou tuaiyeré bou uggúa Allaye milaiyé, milaiyeré biyar din zedde niki aiccé, tuiyó hondilla kúci, duniyadari beggún hondilla kúci, lekin añár hálot hondilla? Hoódde, ó fut, añár hálot tán buzí saá na tor biyar din. Aññí keéngorí boyan goittám, illa yián fúna añáttu. Añár holizagán thukuça thukuça ói zargói. Añár sukór faní doriyattú baáir de, nahárottú baáir de, héndilla ói zargói. Ek mikkátu aññí kúci, ó fut, tui kúci de hétalla. Tor ekkán noiya zindigir mazé tui gólot de yíanolla kúci. Ar mikkátu aññí hondilla sintat, hondilla ferecanit, kiyólla tui añáttu alok ói zabi gói. Tui alok, toré aññí fottí din hána aññí ditam, tor hédmot fottí din aññí goittám, gúm zaile añár dháke gúm zaití, hána háile añár dháke hána háití. Tóile aziya tui ar mikká zabi gói de noní. Tóile aññí ek mikkáttu kúci óile ar mikkáttu sintat. Tóile boóut gónta ól giyé gói, añár uore bicí bór, yar baade boóut din ól giyé gói, yar baade ó fut, tui bodoli giyós gói. Tui fua, fua de kiri de fua híba no, ze fuaré aññí faillílam híba no. Ó fut, tui añár hókore fóorai félaiyós, ó fut, tui añáre inkar gorí félaiyós. Din zargói, ek din zargói, dui din zargói, tin din zargói, aññí toré no dekír. Ek górot táki ó hodúne dahá no der, ar hodúne alok ói zuda ói zai, ere de ebbe dahá no der. Hoódde, ó fut, dinor gá din zargói, aññí toré suke no dekír. Thaimor gá thaim zargói, aññí tor awaz no fúnir. Ó fut, aññí uggúa maincé toré eén gura táaite loti, eén cúndor gorí hédmot gorí zailam de, héen uggúa manúicoré tui keéngorí fiçai féloddiya? Ó futuinna, aññí tottú bicí no magír, añáre hom gorí cis de saná. Hom gorí cis de añáre. Ó futuinna, tottú fuañijja ól, duar fuañijja ól asé de, añáre hítarar monzilotor mazé óile rak saná. Duar fuañijja ól, kinaror fuañijja ól no, añáre duar fuañijja ól dilla óile rak saná. Ó futuinna, ek macor mazé ek mottó óile asé na añáre re, ó fut, toré ekkána gorí saitum bana. Ó futuinna. Ó futuinna, kiyal kuañrai giyé gói, hátten hafi giyé gói, biyarame berai diyé, ocúke komzur gorí félaiyé, tiyaitiyó duk, boitiyó duk, lekin toóu añár dilor mazé ó fut tor muhábbot asé. Tóile ó fut, no tiyai farir, no boi farir, dabaiyó no fair, ó fut tui hoçé giyós? Ó futuinna, toré duniya yíanor mazé zodi honó uggúa maincé hédmot goijjé de óile, tui hítar hondilla gorí taarif gorós. Hítar ehsán yían fóorai no felós. Tóile aññí uggúa tor maye toré héndilla ehsáni no gorí de né? Ó fut, toré aññí ehsáni goijjí de, ehsáni tui suke sai no faribi. Tui ehsánir dam ó di no faribí. Ó fut, añár endilla ehsáni ól asé de tor uore, añár endilla bálai ól asé de, ze bálai ólor dam tui di no faribí. Ó fut, en en bosór ól toré añí hédmot goijjí, lekin hédmot ínor cúkuriya hoçé? Eddúrot foóñiccós goi de ó fut, tor dil endilla doró giyói de. Añí maincóttu fúni de ó fut, tui bicí cántit asós. Tóile ó fut, añí maincóttu zeéttu niki fúni tui bicí cántit asós bóliyaré, añí bicí kúcir mazé así. Kiyólla? Añár fua cántit asé de étolla. Ó fut, zeéttu motto añí yián fúni tui kúcit asós, héttu motto añí cántit táki. Walakin ó futuinna, añí yián taajjubi gorí de, toré añí nize háte faliyaré, tui añár hátor mazé boddiyaré dhoóñr óiyaré, añí ki duccán goijjí de, hon duccán goijjí de, tui kene añáre ducmon bóli banai félaiyós? Tóile subhánallah, tasawur goró, hondilla hálotor mazé asé maiyafuwa íba. Ó fut, añí hon duccán goijjí, tui kene añáre ducmon bóli banai félaiyós? Tui añáre suke sai no farór, añáre ziyarot gorón gán tolla boro giyé goi. Ó fut, añí tolla ki, toré ki goijjí de? Hon golot hán goijjí, hon hammán tolla no gorí? Ó fut, tui hodún maincóre ham goráile, maincé ham goré de hínor dam ín dei félos. Tor bútore bála sifot ól asé. Tóile ó fut, añí hodún tolla ham gorí zailam de noni. Añáre ino desa na, beggún di no faille kessú óile desa na ó fut. Añáre tor rahámotottú kessú bák óile desa na. Fura bák di no faró de óile, ó fut, añáre kessú bák óile desa na. Añár uore ehsáni gossá na. Allah tabaraka wa taala ye ehsáni goré de bonda ólore bicí muhábbot goré. Ó futuinna, añí duniya yiánor mazé ekkán cis duwai de, toré sai, toré soón bana. Ó fut, toré sai fari de óile, añí kessú no sai duniyar mazé. Ó fut, bana toré saitam. Ó fut, tor kuañroré kuañrai félaiyí de, hín saidé mone hoódde. Tor mugóre lal gorí félaiyí de, hín saidé mone hoódde. Ó fut, añár holiza thukura thukura ói zargói. Añár sugór faní rasta rasta ói zargói, fote fote ói zargói. Tui ziyañta zindegi táiyore kene añáre no sai faror? Ó futuinna, maincé tor bála akhlak bicí boyan gorér, tor sífot bicí boyan gorér, tor sákawot bicí boyan gorér. Ó futuinna, añár honó bák nái né tor sákawotottú? Sákawot hámaha thiañ loi no, wa innama wokto desa na añáre, añí kessú toré sai na, añí kessú tottú tor akhlakottú no fai né. Ó futuinna, aijjó thaim no né. Tor dil yián norom óibolla, milibólla, añí eggúa maalla, ze maiyafuawáre cóuke mojbur gorí félaiyé, sintaye legam di félaiyé. Fercani, samfol ói giyé, samfol ói giyé eggúa maiyafualla. Sintaye anibar, góre nenite, góitte nenite, dorza cigór dilla ói giyé goi. Ó futuinna, ze maiyafuawár sugór faníre fote fote gorí félaiyós. Dilgánore, forangánore sinta gorí félaiyós. Rahim ziyán niki, tui añár fua, añí tor ma, yíano haçi félaiyós. Ó futuinna, lekin añí cekayot no goríyum tor uore. Añí bisar no diyum. Añí yián hoi fari de, zodi añí hát tuliyóre Allaré bisar didde óile, añár dua zodi miyúnar uore uiththói de óile, tor uore hondilla hálot óibo de yián añí hoi fari. Tor uore hondilla hálot óibo de yián añí zani, yián tuiyó zanos. Tóile tor uore hondilla mosibot ól aibó. Edélla buliyaré, ó fut, añí boddua no diyum. Ó futuinna, tui aijjó añár holizar thukura, tui aijjó añálla fua, zodi tottú fuain ói giyói de óile idda, tottú fuain ói zaile idda, tui dhoóñr manúic ói zaile idda, tui añálla buli aijjó fua, tui aijjó añár zindigir kúcbu. Tui aijjó añálla roóm fulor dóilla. Ó futuinna, gúmottú ekkena tam fasa na. Ó futuinna, biyúñcottú ekkena húñc asá na. Ó futuinna, tottú yó sul ekkena fagiyaré uçér de noni. Ó futuinna, húñc asá na, tottú yó ekkena sul fagiyaré uçér. Bicíttu bicí hoók bosór baade tui yó baf ói zabi goi, buró ói zabi goi. Ó futuinna, zendilla maincé jaza de, héndilla saza, zendilla gawar, héndilla saza. Tui zodi añár naformani gorós de óile, tor fuain diye tor naformani goríbo. Ó futuinna, añí hañdi hañdi siçí lekír, sugór faní loi, tui hoillattú lou loiyaré siçí lekíbi. Ó futuinna, Allar iyór mazé mulakat óiyum de, duniyair mazé no. Ó futuinna, añár ikká ekkana fíriyaré acá na. Ó futuinna, Allaré ekkána dhoor asé ná, tuáñr maar uore. Ze maawaye hañdani baade ar honó rasta nofa, sukóttu fanígin ekkána hefazot gor gacé ná. Hañdite hañdite fanígin fúrai zailói, adá ói zailói goi, tor maaré hone saibóu? Ó futuinna, fercanir mazé ekkána át de gacé ná, sintagán ekkána bari loi gacé ná, sintagán ekkána bari loi gacé ná. Ó futuinna, yar baade zodi mone hoódde óile, añár hotágin fúni baade zodi mone hoódde óile, añár siçigán fáçi felaibólla fáçi fela. Lekin yián zan de, honó uggúa maincé bálai ham goijjé dé óile yián nizolla, burai ham goijjé dé yián óileyó nizolla. Tóile subhánallah, e maawaye hondilla cúndor gorí siçi de feçár. Maawaye honó hotá no raké. Tamaman kamil zendilla gorí niki insánor hoó foré, beggúlun kamil boyan gorí hoói de felaiyé. Tóile subhánallah, Allah tabaraka wa taalaye uggúa maincór kissá hoór endilla.